aro nini twi katswkna muchungya. Mana se khaio. Nangsugwi mungsa kisa phano wngya. Aphuruno soi sidi khapango hakbolai hapkha. Twi mansak samilidi, wngya khai sochoi tolao kwlai thangnai. Phuru kebo khulum khaino, haino kwthar kha baijak hai nuaui thango. Naikini khlaijakna khapango kisa phano muchungya. Tei bo se naikini khlainani khapang somnino pailaiya wngwi tongo. Tong kwtharni kokno langmao tongthokma sichaui phaio. Nini nwng hamarini khuriono tongo kho, tei somnino khai amotwi khe tongnano chachukdi. Tong kwchang, tong kwchang, tong kwchang. Joy Guru, poribaikha dada. Joy, joy, joy. The lighter the feeling, the shallower the faith, the less the constancy. Faith is beyond the range of intellect. Intellect is according to faith. There is yes or no in intellect, there is doubt. In faith, there is no yes or no, there is no doubt. The less the faith, the more undeveloped and blunt the intellect. You may be a learned man, but if lacking in faith, surely you are no better than a gramophone record or an ox carrying a load of words. He who has no unwavering faith has no realization, and how can he who has no realization be wise? As much one's realization, so much one's vision and wisdom, and in wisdom is the firmness of faith. If you don't believe, you neither see nor realize, and if you see and realize, it raises the faith. Peace, peace, peace. Abo haino hai samung tangma. Nari-niti porinai bishoy jononite jati. নারী হইতে জন্মে ও বৃদ্ধি পায়, তাই নারীর জননী। Power off. আর এমনই করিয়াছে জাতির ও নারী। Power off. শুদ্ধতার উপরে, জাতির শুদ্ধতায় নির্ভর করিতেছে Bluetooth mode. চরিত্র হইতে। ব্যর্থ জাতি হইয়া থাকে। তো নারীর শুদ্ধতা প্রয়োজনীয়তা কি? বাণী সংখ্যা 62। স্বস্তি, স্বস্তি, স্বস্তি। Joy Guru, paikha. Joy Guru. Abo haino hai sakhung bwskango sakhungni bijap. Sasthyo o sutrok, sasthyo sadacharo sutrok grontho porinai borom gwnang Rajak Swami Debbarma, Rabicharan Thakur Charan. Joy Guru dada, line o tong. Joy Guru, Joy Guru tongo. Pradip da, Pradip da nini microphone off khaidi. Pradip Debbarma dada, nini microphone off khaidi. Joy Guru. Joy Guru. Khana Purushottam Sri Thakurni sasthyo sadachar tongsi bisas. সমাবেশ নিয়ে আসে, যার ফলে বৈজ্ঞানিক বা চারিত্রিক ব্যাহতি এনে দেয়। তা অস্বস্তি বা অপকর্ষ প্রসব করে প্রায়শ। ওরূপ অপূজনীয় চলন ও ব্যবহার আত্মহত্যারই সমান। জয় গুরু। Joy Guru. Tinini o kwthar satsongo prarthana khainai Saptano Saran Kokborok Bangla porinai ebong English porinai ebong nari niti porinai ebong sastro sadarchar porinai rokno ang Thakurni komol chorono prarthana khaio. Bongni nukhung, nukhung hamkrai wngwi, paribashik hamkrai khe tongwi ebong teibo Thakurmoi wng tongmanthung. Joy Guru. Tabuk ang tinini satsongoni, kwthar satsongoni purohit borom gwnang takhuk okra dara Satoranjono ang onumoti naio. Tai kaisa pandao thangnani, rwchapmung pandao thangnani bagwi. Joy Guru dada. Joy Guru, habdi tei kaisa pandao. Joy Guru. Joy Guru. Rwchabwi khwnarwnai Sahadev Dada, Mandai Upojila Kendroni. Joy Guru. Joy Guru dada. Joy Guru, Joy Guru, khwna khwna. Nahoro. Nao dara. Joy Guru ang. Porom Premomoy Sri Sri Thakurni, Thakurni gan swijak tabuk rwchapnai. Joy Guru, jotono khwnabaina bwle dara? Rwchapdi, rwchapdi. Acha. Borok wngwi phaio wairi wai hayungo ani Thakur. Khulumo nono, khulumo nono, satwrai sogwi homoi chati mwswngwi. Borok wngwi phaio wairi wai hayungo ani Thakur. Khulumo nono, khulumo nono, satwrai sogwi homoi chati mwswngwi. Borok wngwi phaio wairi wai hayungo ani Thakur. Nini yakungo ani sakno betogwi, nini dagima rwai khorogo twiwi. Nini yakungo ani sakno betogwi, nini dagima rwai khorogo twiwi. Borokni bagwi se bole sak dukhu mano. Borokni tongmung raida phunugwi rwo. Khulumo nono, khulumo nono, satwrai sogwi homoi chati mwswngwi. Borok wngwi phaio wairi wai hayungo ani Thakur. Ringhorwi tongo bole khorang kwtwi bai, jotono phaibai di norok. Ani khurio ringhorwi tongo bole khorang kwtwi bai. Jotono phaibaidi norok ani khurio. Bwkhani kosom rokno huwi riwano. Andar mwnakmani jora pohorwi rwnai. Khulumo nono, khulumo nono, satwrai sogwi hamwi chati mwswngwi. Borok wngwi phaio wairi wai hayungo ani Thakur, ani Thakur. Kwlaijak borokno bole romwi sochao, lam kwrwi tongnaino bole lam phunukrio. Khakra khwlai romdi Thakurni yakung. Lamtwi nogoni khatung khajake. Khulumo nono, khulumo nono, satwrai sogwi hamwi chati mwswngwi. Borok wngwi phaio wairi wai hayungo ani Thakur, ani Thakur, ani Thakur. Joy Guru. Khwnathok sukha, Joy Guru. Belai belai tang tei tei Thakurno lobwi rwchapma bagwi. Thakurni Komol Choronan prarthana khlaio. Teibo Thakurmoi wng tongmani. Ebong Thakurni bwskango teibo kaham kaham gan rwchabwi khwnarwi mano. Joy Guru. Haino hai tei waisa gan rwchabwi khwnanai. Tini nwng kwthar satsongo o Thakurni bwskango Thakurno lobwi borom gwnang jwk Sagorika Debbarma, Agartala. Joy Guru. Joy, Sagorika, Joy Guru. Joy Guru, khwnao. Joy Guru. Online majak tongnai joto guru bai guru buino no ani khapangni hamjakma tei Joy Guru yapharo. Ke anilo re ei dora dame modhumakha radhana. Ke anilo re ei dora dame modhumakha radhana. Nimai debore mon mohinir ghore. Nimai debore mon mohinir ghore. Elo Sri Thakur Onukul. Ke anilo re ei dora dame modhumakha radhana. Radha nam bhojo nam jop nam koro sar. Radha name basao tori hobe bhobo par. Radha nam bhojo nam jop nam koro sar. Radha name basao tori hobe bhobo par. Radha name matohara. Joy Guru, Joy Guru. Khwnathok sukha nini belai belai gan. Ke anilo re ei dora dame. Sukobun Sagorika, Joy Guru. Ke anilo re ei dora dame modhumakha radhana. Joto দোকানে। যত পাপী তাপী তরে গেল এই রাধা নামে। মুখে বলো রাধা নাম শ্রবণ করো কানে। রাধা নামে আছে সুধা। রাধা নামে আছে সুধা অমৃত সমান। কে আনিল রে এই তোরা দমে? মধুমাখা রাধা নাম। কে আনিল রে এই তোরা দমে? মধুমাখা রাধা নাম। পরম গুরু বলি রাধা নাম ছাড়া গতি নাই। প্রেমানন্দে বাহু তুলে রাধা বলো বাই। পরম গুরু বলি রাধা নাম ছাড়া গতি নাই। প্রেমানন্দে বাহু তুলে রাধা বলো বাই। রাধা নামে বাসাই বাজে। রাধা নামে বাসাই বাজে যশোদা নন্দন। কে আনিল রে এই ধরা ধামে? মধুমাখা রাধা নাম। কে আনিল রে এই ধরা ধামে? মধুমাখা রাধা নাম। হিমায়িত করে মন মোহিনীর ঘরে, হিমায়িত করে মন মোহিনীর ঘরে। এলো শ্রী ঠাকুর অনুকূল, কে আনিল রে এই ধরা ধামে? মধুমাখা রাধা নাম, মধুমাখা রাধা নাম, মধুমাখা রাধা নাম। জয় গুরু। জয় গুরু, জয় গুরু। জয় গুরু। জয় গুরু। জয় গুরু। জয় গুরু, জয় গুরু। খুব সুন্দর হয়েছে। Thakurni komol chorona ang prarthana khlaio. Ebo Thakur moi tongmani Thakurni gan kaham kaham rwchabwi Thakurno lobwi khnarwi mankha hwnwi bini percent khe bini phunukwi Thakur moi tongmani Thakurni komol chorona prarthana khlaio. Joy Guru. Haino hai chwng Thakurni bwskango kaisa Thakurno lobwi rwchabwi khnarwnai borom gwnang je Drupoti Debbarma, Robicharan Thakur pa. Joy Guru, line o tong Drupoti ma. Thakur moi tongmani nuk para basini twi ebong Thakurni komol chorona prarthana. Bolai helo joto gopigon, বাঁশির সুরে তোলাই হেলো যত গোপীগণ, বাঁশির সুরে বোলাই হেলো যত গোপীগণ। জয় পুরুষোত্তম নর নারায়ণ, চরণ বিনে দেও দয়াময়। জয় পুরুষোত্তম নর নারায়ণ, চরণ বিনে দেও দয়াময়। কলির শেষে নবীন বেশে, ঠাকুর রূপে এসেছে হিমায়তপুরে। কলির শেষে নবীন বেশে ঠাকুর রূপে এসেছে হিমায়তপুরে। জয় রাধে, জয় রাধে, জয় রাধে, জয় রাধে, জয় গোবিন্দ, জয় গোবিন্দ। ভক্তগণের প্রতি যজন যাজন ইষ্টভৃতি, ভক্তগণের প্রতি যজন যাজন ইষ্টভৃতি, ভক্তগণের প্রতি যজন যাজন ইষ্টভৃতি। দিয়েছে ঠাকুর বিধান আরো নাম ধ্যান, দিয়েছে ঠাকুর বিধান আরো নাম ধ্যান। জয় পুরুষোত্তম নর নারায়ণ চরণ। Bonde Purushottamam, Sri Sri Maya Ani, Sri Sri Brahma, Param Sri Sri Varda, Sri Acharya Devata, Sri Sri Baba, Sri Sri Govinda, noni charan tala ani koti koti. Ei sanjorani kwthar satsongo ni manjagwi tongnai khaksa tei ani guru bai guru bunsong rok ma pha sama rokno puilano khata khlaiya hamjakmung tai Joy Guru yapharo. Jotono no Joy Guru. Thakurni kok chwng je onai soino phaio ebong Thakurni kok nai se chini boyos bai onek hachal hachal wngjak. Chwng bo aswk bini kokno aswk sahorwi maya. Bono boyos, ada boyoso ma phano to bono twi tongma bai bini kok chwng jotono sai mankha je Thakur jinis tongma khe tamo ebong Thakur bai kwrwi hwnkha khe tamo. Chwng chwrai tobe Thakur tabuk Thakurno manmani bo sak sak tei se ma je boni no chini borok tokhone nokni borok hola sila nanglaikha. Erpore light to rwjak, fan bo rwjak, sudu baini light no simi khuluk tongma ba jotono switch rwjak. Fan bo gurikha, light bo chwngwi tongkha. Hwnkhe sabo tisa current tisa, current tisa ba ani babu. Baji obo hai Thakurni doya. Katri khipka. Ani babu Boisnob. Bo tumungno bini current tisamung bai ani adino jam thangkhai bini Boisnob ni bo bohiskar khaijak kamo. Ebong ani bo kunu rehai tongla kamo. Tini ani bihik, ani bwsa, bebano osahai bebe tongkha. Phai doglam phai ma saphaikha ani babu Boisnob. Je Probhuni samung kisa khai tongma baino nwng hoite phirok kana. Ani bo tamo bolong kha je current omo hai khe tisai rwjak kha. Ang je saimaya abo hai khe. Ang chinta khaikha, ari ani bolong khabo. Anando mankha borok buphano manwi. Tumung Thakur bai kubuljak kwrwi, Thakurni samung khaima kwrwi, Thakurni istobriti khaima kwrwi no jodi wng tongkha khai, hoito ani adino no tei prithibi ha sakani ang hano yakarwi bodo thangna, yakarwi bodo thangnai. Hoito ani adino no tei prithibi ha sakani ang hano yakarwi bodo thangna. Bazaro nokhorkai ba kuno ekta side o thangkai chwng sotsongi bai non sotsongi ni tongmung nukha khai ekdom tam hwnwi sanai thok bai twi hai phele phele. Chini kok samung no juda. Chini kok samung ba je kunu borok bai solimani chini tei kisa topha tong phano. Non sotsongi jara omor khai jemon cycle kwcham brake kwrwi hai cholikha mane cholikha no, ar choliliya mane baikruk thaka obo hai. Kaisa kaisa borok bai kok salaina thangkhe boni kunu brake se kwrwi. Man, ijjot rwnani borokno, sanskar jinisno twinani, sei dhoroner kunu poribesh kwrwi. Ar chini jara naki sotsongi rok, bini thani kok thaisa sob somoi no chinta tongo je guru bakyo. Chwng kok thaisa sawi jahate keboni bwkhao dukho nangya twi. Chwng kok thaisa sawi jahate keboni khoti wngya twi. Chwng kok thaisa sawi jahate kunu walai bulai wngya twi. Omo hai chinta dhara no narwgwi kok sana thangkhai chini kokno, sotsongi rokni kokno tei non sotsongi rok khna khai tala chajago se. Omo kaisa comment tongo je borok bo tabuk dine dine omo hai wngjak, je omo hai wng thangkha, je bini kotha barta, chal cholon, somosto kisu dik diya poriborton. Obono chini kaisa sotsongni dristanto porichoy. Je sotsongi wngkha mane no poribesh ni logi o chwng kaham khai choli phunuknani, hamya lamano khibi rwnani borokno, chwng jahate susto khai phunuknani, chwng jahate santi, kunu chinta kwrwi omo hai khe phunuknani. Chwng chintano norjaknai chini bithi chwngno Ritik dada song aphuru twlang thangkha je norok sob somoi nam dhyan khaidi. Nam dhyan ni madhyome no chwng omo hai bithi je wng prithibi ha saka kunu jinis kwrwi. Wng prithibi ha saka o joto virus bwtharnani bagwi bithi tongmano, kintu chintano bwtharnani bithi kunu kwrwi. Kintu Thakur omoni bithi ekmatro toiri khaikha, nam dhyan khaikha, chini borok mung chini chinta onek somoi hasalwi thango. Emonki ruk to tamo hwnma hai, saskosto agosono koyekta guru bhai rok je alochona o bo tini jani ja bektigoto bekti jibon ni ghotna no tisai satini omo bo khnakha. Keb keb jon sugar limit barijak, aborok bo control wng thangmaikha. Keb keb jon sas kosto wng tongmani, aborok bo nam dhyan khaimang, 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 omo hai komikha. Hingke nam omo hai khe komikha mane no bini saka tei chinta kom wng thangkha. Thakurno joto akorson khaio, Thakur bo jotono akorson. Chwngbo toto mano kwrak khe romo. Aboni karone chini saka tei tamo le durgoti tong tongno ba. Nini ruk suk sob kisu dik diyai jotono ses. Chini borok abo chini borokni bisingo dui tin prokar wng tong kha. Aboni karon no chwng manmani, Thakurno manmani khub lerwi tongjak. Hoito obo hai bhagyokrom chini purbo purush tongnairok, borok abo omo hai chorcha kwrwi. Aboni bagwino tabuk chwng kwrwk kwrwk kwcharo dubui thangkha hinwi mano. Tabuk khe ekmatro dubte dubte jemon yakung bai bokhorok nangma hai. Jai hok, tabuk tobo Thakurni doya. Thakur jotono no yak romwi tongjak, jephuru sotono, aphuru ma thangnai. Jephuru nango, aphuru ma khainai. Omono kaisa chini bhagyo, jemon Treta jugo Bhogoban Sri Ram jokhon bonobaso thangphuru je aroni joto posu pakhi je dorson manmani bwswk donyo wngkha. Thik omo haino tabuk soyong Bhogoban je Babai Dada bo chini borokni bagwi bo jaga tongkha Deoghor, bo jaga tongkha chini o Tripura. Bo o jaga phai phaiwi dorson rwma bai, kok sai kwlangma bai, bini kok khnama bai chini borok ta kisa tongthani chathani unnoti wngthani poriborton wng thangkha. Tei uanana kwrwi Bhogoban ni khuktwi jokhon kok nokhorjak tongo, i rajyo hoite je sorgo rajyo wngnai, dhormo protistha wngnai, chini jani bomo hai bagyo wng tong, chwng kwthang tong sini tomung sorgo rajyo dhormo protistha nukha hwnkhe ba omo hai subagyo tei bodoi kunu jonomo phano tong glak hinwi mano. Abono chini chaitokmung chwng sob somoi khaina nango je Thakurni bini line tongnani, bini line mote chanani, bini line mote kok sanani, bini dagimung kok khnanani, abono chini kortobyo. Tabuk tai bisi to din balok glak, je chini tei kaisa subagyoni din, chwng daktino Babai Dada monungmano soporibar no chwng kaisa mokolni bwskango nuknani omo hai bagyo kothogwi phai mano. Chini je Tiprasa jatini je bisimani bekereng hai kaisa Ampura, a jagao jottoni toposyano kaisa mondir wngjak, sei mondir swnamnani samung cholijak, adang madang cholijak, bo to salsa painaino, salsa paikha hwnkhe hoito o mondirno ba udbodon khainani ba nainani ba berainani bagwi chini je soyong Bhogoban, hwnkhe bo oro kaisa dorson rwphaiyano, omo hai asa narwgo ang. Tai tamole sanai, Thakurni kok to abo samang samang tongkhai to, tei kisa obigota wngo, ang bo alochona khaimani prai 6-7 mas ni pore se tini tei kisa hothat khe kwlai rwkha. Ebong ani o ashe pashe o se belai hoi hola wnglaijak, mwtai kailaijak, akulaijak. Ani tumung kok samani tai chukya tongkhai ang joto guru bai tei guru buini tongthani khoma sanjago, ano nakar nangthung. Ang aswk sawi haino hai kiphilwi tinini satsongo jugi rinai tai oro manjak tongnai joto guru bai guru buini jottoni hamari ang Thakurni komol chorono prarthana khai ani kaisa thani kok samani o jaga no mwtharkha. Jotono no Joy Guru, Joy Guru. Thakurni je bidhi bidhan no mani cholinani nango. Tini to Deboshilpi Biswakarma Puja. Thakur bari bo Thakurni garage o Biswakarma Puja tini palailai tongo. Puja Deboshilpi Biswakarma bo sabo, abo to kom bes jotono sai mano. Deboraj Indroni mane joto sorgo rajyoni joto manwi naithok khe je swnamnai, swnam manai, bono Biswakarma ni hinjago. Asole, ei, chwng je Tabuk mane Biswakarma ari tamdani totra moro moro mang wngwi tongkha do. Je Osa mwtai hindi, Saraswati puja hindi, ba Biswakarma puja phano hindi, chwng tamni bagwi mane palai. Abono tabuk romdi chwng tini Biswakarma puja. Biswakarma ni je gun, bo je kwtal kwtal mane abiskar khai mano, naithok naithok khaiwi abiskar je khlaimani. Oi je o gun ani sago kisa haptun ba ani bwsa bwtwi rok, borokni sago a gun kisa hapthun. Ashirbad khaitun Biswakarma baba. Abo ni bagwi actually chwng mane bono diyai mungta diyaio. Abo haino je Osa mwtai kaima bo naidi. Osa mwtai tamni chwng kai, bini bo ekta uddesho tongo. Jemon romdi, ei je Saraswati hai, ani sajwk jate Saraswati hai wngnani, ani sajwk jate Lokhi hai wngnani, ani bwsa chwla aswk khe jeno Kartik hai naithok, giyan gwnang, sukho buddhi gwnang abo hai wngnani. Abo hai khe mane chwng mane khulumo ba diyaio. Abono chwng je Osa hindi ba jekunu mwtai pujimani hindi aboni main uddesho. Kintu ang tabuk sana naima khe je agi je ang chwrai phuru 5, 6, 7 pori phuru rogo je babe jemon Biswakarma jokhon tini puja bai bono twi sawana je babe puja nugo aphuru ebong tabukni je puja, jotoni kokya ekangso, kuno club phano hindi ba ekangso kuno gari gwnang phano wngthun, bike gwnang phano wngthun, tabuk to sohoro nogoro oli goli o ei je Biswakarma puja khailaio. Abo to kaham kok no, puja khainani to kaham kok. Kintu ekangso borok tamo khai je hopung no bo puja ni mungwi mic tam sinai, chuwak nwngnai, arak nwngnai, siti rok phano nwng sinai, ai mwsalainai, gulu gala wnglainai. Bini nok gana gini je hamya dang tongkha, ba bura bwrwichwk thwi maya chai maya dang tongkha, a phaising khe kintu bongni mokol kwrwi, mokol kaimung kwrwi. Hwnkhe kebo kebo hoito birokto wngwi swraimung phano rwi mano, ba rwi bo tongna, je mora nangnai rok, thapla chanai rok, tamo thakna bo rwngliya, tamo se bari lekha. Ei je swraimung ma chakha hwnkhe, ei je borok je, bo je uddesho twiwi je mwtai rwmani kahamni bagwi, abo khe kaham dang no na hamya dang nai? Abo thangkha tei kaisa ekta dik. Romdi, mwtai bisorjon rwnani dino. Ang chwrai phuru nukmani abo sabono. Tabuk nugo tamo, joto borokno saya ang, ekangsoni kokno sao. Jokhon bisorjon rwna thangkha hwnkhe, tamo nuk chwla bwrwi sago abir phuljak, chuwak nwngjak, arak nwngjak, hei mwsalai akolai haino abo tai lama botok hai khe thanglaima nugo. Hwnkhe abo bomotwi sanskar ang abo buji manya. Hwnkhe mwtaino se bisorjon rwo. Mane mwtaino do ang kahamni bagwi se diyai nani bagwi se bono ang mwtai rwo hwnkhe. A mwtaino bisorjon rwna phuru ba ani mokolo ba mukti se tongna nang bwle. Karon mwtai bai ang kaklaimani. Hwnkhe borok khai, ei, mane arak nwnglai, chuwak nwnglai, abo tei kunu, mane, abo sana bwkha, mane, sanani se kokthai kwrwi. Abo hai mokol rogo nugo ta ko kwphao. Hwnkhe abo khe sottikari mwtai rwma da wngkhana, diyai mang da wngkhana ba. Abono, jai hok, adik di ang tai thangliya. Tabuk Phaidi, Doyal ni kok kisa sawano ang kok bisi somoi naglak. Thakur bo sai kwlangma tongo je tabuk je chwng bini je bis montro mani tongmani, bis montro mani tongmani. Hwnkhe abagwino o je Chaitanya Bhagavato swijak tongo je ekhono lila kore gora rai kuno kuno bhagyobani dekhibare pai. Kuno kuno bhagyoban hwnkhe tabuk bo bongni lila no abo nugwi tongo. Hwnkhe naidi, je Babaida achai phuru, Babaida no Acharya Dev Dada nugwi, nukha hwnkhe bo saka je, "Are, eta to Babai." Hwnkhe Babai, hwnkhe Babai mane bupha bo, "Are, obo to ani babu no." Hwnkhe aphuru simi no Babai Dada ni bumung, Babai Dada ni bumung thango, abo jotono sai mano. Hwnkhe ei abono naidi je Ishto Guru Purushottom, Protik Guru Bongsodhor, Reto Shorire Supto theke Jento tini Nirontor. Hwnkhe ang je samani, ajo lila kore gora rai, kuno kuno bhagyoban dekhibare pai. Abo haino ekta kothoma kaisa bastob jeta bupha bwsa je lila khaimani. Chwng bupha bwsa lila khaimani Thakur bai Borodano chwng kom bes jotono sai mano. Hwnkhe Acharya Dev bai Babaidani je lila, abo bo chwng sai mano. Hwnkhe tini ang tabuk sana mankha Babaida bai Obindani je lila, thaisa kothoma kisa mane sawana. Abo wngkha Babai Dadani 50tomo je jonmo utsob wngnai. Abo jotono sai mano bahai khe wngkha je Babai Dadani 50 bochor utsob bopti khe palai laikha. Abo jotono kom bes jotono sai mano. Ang se teibo kaham khe sai mano, jara thangnai, jara ekbare mane mokol baithang bai nuknai borok teibo kaham khe sai mano. Hwnkhe a somoyo Kolikata ni je ama song ba babu song, mane dada, bai, abo hai rok miliwi borok phainai, ha Babai Dadani jonmo utsobo phainani. Abo hai khe borok kok chaplaikha. Hwnkhe a kok chaplai jaga chini bwrwima masa mane ama bo tongo, bo khe kwrwijak. Bini bo bwkha bai khub mane phainani thangnani muchungo, othocho bini oi je train bara suruk kwrwi. Mane din ane din khai abo hai bini obosta. Hwnkhe bo khe bwkha mane dukhu manjagwi tongo, mane bwkhao dujagwi tongkha je ang khe thangna muchungo, ang bai khe thangnai. Hwnkhe bo abo hai khoroksa khoroknwi no bo sakha ta, ang to thangle thangna muchung phano se thang manjak le hwnwi. Hwnkhe aphuru a bong dol ni no ekjon bwrwima masa bo sakha, "Are, chwng aswk dol kwbangma thangnani, thangnai, nono masa bo da chwng twlang maya ba? Tho himdi, chwng no nono gari bhara rwi twlang gana." Abtwi hinwi bono sakha khe bini bwkha phor phor wngkha, mane hamjakha ta. Hwnkhe bo thangnani ready wngkha. Thanglainani borok jedino Calcutta bai Deoghar to bisi chaliya, 6 ghonta lama ba. Borok abo salsa thangwi onusthan bai kheno phirok bo phai mano. Train bai abo hai. Hwnkhe borok kalaikha, train o kalaikha, jothariti kalaikha khe aro a train bisingo salaio je Babai Dadani gift, mane sabo tamo twikha, sabo tamo rwnani twikha. Hwnkhe bo sao ang omo hai twikha, tei khoroksa sao ang omo hai twikha, mane phunuk laio kaham kaham manwi. Hwnkhe o je mane chini ma bikrajwk bo hwnkhe gari bhara se kwrwi, hwnkhe bo tamo Babai da chwngno, tamo Babai da no bo gift rinai ba. Hwnkhe bo khe chocolate kolnwi, chocolate kolnwi no abo bo dului, bini wngko khe dului tongkha ta, ekta rumal hai, ekta wngko khai dului yakwi bo abo bwskango berwi tongkho. Hwnkhe ang o chocolate no Babai da no kolsa, Obinda no kolsa ang rwnai, hai hwnwi. Amtwi hwnwi bini bwkha bising bisingo, abo mane mwkhang somwi tong ta, mane bui to khusi je Babai dano gift rwnani, ang obtwi rwnai, ang obtwi rwnai khusi. Hwnkhe boko to aro chocolate se chikon chikon kolni chocolate se rwnani, hwnkhe bini bwkha sababik bagwino mane mwkhang kosom wng tongo. Hwnkhe bini mwkhang kosomno nugwi bujiwi aro nini bwrwi masa, bwrwi ma masa saka, "Ari, nwng tamoni aswk mogwi tongba, tamno aswk uanai tong nwng?" Bo khe sao, "Ani o chocolate kolni tongo ani," hinwi bo samani bo khana kha ta. Hwnkhe saka, "Ari, nwng tamo uana, nono train ni nongkhor khe ang chocolate bakso kotorma, khe chocolate kotor, bakso kotor, mane 100-200 taka ni dam ni abo hai nono ang pai rwnai." Hwnkhe kubui da, hwnkhe, "Kubui no." Hwnkhe kubui no borok train ni jokhon thangwi nongkhorikha, nongkhorikha hwnkhe paisa pai rwna hwnai bo chocolate kotorma bakso kaisa pai rwkha bo a mano, a bwrwi mano. Hwnkhe thanglaikha borok Thakur bari o. Ento Babai dani 50 tomo jonmo dibos se hwnkhe borok to tai abo to jotono sai mano, Thakur bari ni borok rok mane bwswk bang. Hwnkhe abo nugwi, a je borok bangmani nugwi, bahai khe Babai dani gana o thangnai. Abo no twi mane uana laikha borok, bahai khe thangnai. Hwnkhe naising tongmang, tongmang, tongmang wngliya. Borok usrubwi thanglaikha. Usrubwi thangte, thangte, thangte khe Babai dadani gana thangwi sogwikha. Hwnkhe jotono jani jata o je gift tumani rwlaikha, akulaikha. Hwnkhe a bwrwima khe bini a je chocolate bakso kotorma rwjakmani paiwi abono Babai dano rwna naikha. Hwnkhe Babai da abo saka, "Nwng o chocolate baksono o Obinno se ridi," hinwi saka. Hwnkhe no bini bwkha kisa dukhu nangjakha. Are, ang to abo Babai dano se, Babai dadano se rwna hinwi ani khasong phaima to bole Obinno se ridi hinwi sao, mane Obin dano se ridi hinwi sao. Bo kisa bini bwkha kisa mane chajakya wngkha ta, bwkha dukhu kisa nangkha ta. Hwnkhe jai hok, Babai da se jokhon sao hwnkhe ba hinwi Obin dano no chocolate bakso rwina hinwi bo yakum khongsa mane barokha. Aswk khe no Babai da bono ei mane ring horphikha. Yang phageri, yang phageri hinwi gana o. Ringkha hwnkhe bono saka, nini aro kuno mane oi je bakso bisingni sar kuno los abo hai kuno chocolate to tong hinwi. Hwnkhe no bo aphuru khe oi je bini bwsakni koi, age jata tongo, tongo hinwi. Hwnkhe totwi khe ano kolsa rwdi hinwi sakha bo bini a chocolate kolsa Babai dada no yapharwi rwkha. Hwnkhe Babai dada abono nakha. Mane bini bwkha aphuru khe ekkebare jemon o siyari kwlai tongwi achomsa satung pakhe je babe wngma hai, abo hai bini bwkha srai wngwi thangkha. Hwnkhe no jai hok, o bakso kotorno khe bo Obin da naro thangkha rinani bagwi. Thangdi, Obin da naro thangkha hwnkhe bo nugwi kha je Obin da bini mangsong rok bai, mane bini dol rok bai achuk lai isto prosongo khlai lai tongphun. Hwnkhe thangwi Obin da no thangwi khulumwi kha, khulumwi a chocolate bakso yaphana naiphuru khe Obin da saka, bo bo yachakya. Obin da saka phuru khe, "Hema, nwng ek kaj khe di, ani dol tabuk je oro achuk tongnai, borokno nwng kolsa kolsa khe bagwi rwdi abo." Hinwi hwnkhe Obin da se jokhon dagima ba, a bakso khulugwi chocolate bagwi rwbaikha borokno bebakno. Bagwi rwma pore khe to tai, mane bakso tai kwrwi kha. Hwnkhe ar pore kheno bakso kwrwi kha khali. Hwnkhe aphuru khe Obin da saka bo, "Nini tai kuno chocolate kwrwi kha da?" Hwnkhe bo je kolsa tonmani, age kolsa tongo, turi abo rwdi ano. Hwnkhe bo abo a kolsa tongmano yapharwi rwkha. Hwnkhe bini bwkha, ei je mane dakar moto dakle pore, bwkha bai jodi kukubuino bwkha nangwi, kha nangwi, nista sohokare wngkha khai khe bo bwtwi wngna di. Ei je aboino ajo lila kore gora rai, kuno kuno bhagyobane dekhibare pai. Hwnkhe ei je kaham kaham aswk dami dami gift rwi thangnai rok, borokni da sarthok wngkha besi, je bo je chocolate chikon kolnwi twlang thangnai, bini da besi sarthok wngkha. Abagwino je nistha sohokare o kubino ringmani moto ringwi mankhe, bongni lila no onubhob khai mano ebong mokol baithang bai bo nugwi mano. Jai hok, somoi to thangrwk thangrwk wngkha. Ang tini tai alochona bari rwliya. Tini ei je gan rwchapnai rok alochona je chini Mongol bai khaimani, abo bo khub kaham wngkha. Jara tini sotsongo rwnai rok bongni nukhung jolo jolo molo molo khe hamwi tongthun, Thakurni thani a prarthana khaio. Ar online o jara manjaknai, manjak tongnai, bongni bagwi bo ang Thakurni thani prarthana khaio, borok jate susto, sundor jibon japon khlai thang manani bagwi. Ang aswk sawino ani isto prosongo tinini bagwi orono pairwk kha. Joy Guru. Belai belai hambai dara no, Joy Guru. Ayu lok tongdi dara, Joy Guru. Joy Guru. Thakurni bwskango Thakurni kothoma kaham rokno sai khwnama bagwi Thakurni Komol Chorano ang prarthana khaio, bini dirgho ayu wngwi chwngno teibo Thakurni kothoma next din rogo sai khwnarwi manthun hinwi. Ebong bini nukhung bukungno twi charpasik poribasno twi Thakurmoi wng tong manthun hinwi Thakurni Komol Chorano prarthana khaio. Joy Guru. Joy Guru dada, tabuk Joy Radhe da tike thanglaisinai. Joy Radhe. Acha, Nupur ta to tong kisa nai, khos khe nai de sana da muchung. Joy Guru. Tinini kwthar satsangni purohit ni tej bai borom gwnang tei tik mwtai Nupur Ranjan Debbarma dara no ang onurodh khaio. Bo jodi sana muchung hakai kok thaisa thaisa jodi tong hakai sanani wngthung. Joy Guru dada, line da tong? Joy Guru dada. Nukliya ble bo tongmano nokoi thangkha. Acha, Joy Guru, hwnkhe Phul Kumar da, Joy Radhe rwchapwi somoi bo thang tongkha. Thik ase, Joy Guru dada. Tabuk Thakurno lobwi Joy Radhe kirton khai khwnanai. Borom gwnang Biswa Kumar Debbarma, Mandai Upojila Kendroni. Joy Guru, kumui. Joy Guru. Kada khana? Hello? Khana, khana. Jai Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Re. Jai Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Re. Govinda Govinda, Govinda Govinda, Govinda Bol Re Sada Thakur Re. Jai Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Re. Harore mon modone bol Hari Hari, Hari nam tarang. Govinda Govinda Bol Re. Harore mon bhobero asha, name kore Radhe Govinda nam bipodone loye. Achore Jai Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Re. Radhe Govinda Govinda, Govinda Govinda, Govinda Bol Sada Thakur Re. Jai Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Re. Harore mon modone bol Hari Hari, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. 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 Hari Nam Param Brahma, Dharma Sukarma, Sarari, Jai Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Re, Sarari Mon, Bhagavata Pata, Ojapana Mi Kare Radhe Bol, Radha Bol, Radha Bol, Radha Bol, Radha Bol. Radha Bol, Radha Bol, Radha Bol, Radha Bol. Radha Bol, Radha Bol, Radha Bol, Radha Bol. Radha Bol, Radha Bol, Radha Bol. Radhe Govinda Nam Bidone Loye. Bachore Jai Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda Bol Re. Radhe Govinda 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 Bol Re. Bachore Jai Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda Bol Re. Jai Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda Bol Re. Jai Guru. Jai Guru. Jai Guru. Thakurni Jai Radhe kirton khai ram bagwi bongni poribar ni jottoni mongol ang Thakurni Komol Choron prarthana khaio. Jai Guru, tabuk khanani bagwi satsongoni awainai Uttor Tripura ni Guru bai songno ang onurodh khaio. Jebo khoroksa Uttor Tripura ni Guru bai tong hakai khanani bagwi satsongoni bagwi awaina bagwi Jai Guru. Jai Guru, jotono no Jai Guru, tinini o kwthar satsongo khub naithok no wngkha, khub khnathok wngkha. Thik ati haino khnamni thik sanjani 7ta somoyo chini North District ni satsongo wngnai, uro uti haino Tripura hasteni joto guru bai guru boisono. Jajok Kromi Roton Dadano bini o hamkrai Thakurni Komol Choron ang prarthana khaio. Bo tebo para pasing twi nukhung twi Thakur moying tong mantho hwnwi Jai Guru. Tabuk Thakurni Purushottom doni rwi khnanai borom gwnang Porimol Debbarma Lolit Bazar. Jai Guru, line o tong. Shri Param Pujyapad Acharya Shri Shri Dada ke, Param Pujyapad Acharya Dev Shri Shri Dada ke, Param Pujyapad Acharya Dev Shri Shri Dada, Param Pujyapad Abin Dada ke, Babai Dada ke, Param Pujyapad Shri Babai Dada ke, Param Pujyapad Shri Babai Dada ke, Param Pujyapad Shri Shri Abin Dada ke, Param Pujyapad Shri Shri Abin Dada ke, Param Pujya Shri Shri Abin Dada ke, Sat Sangha ke, Sat Nam ke, Arya Krishna ke, Vande Purushottam, Arya Krishna, Vande Matripragam, Vande Aham Krishna Daivatam, Vande Purushottamam, Vande Purushottamam, Vande Purushottamam, Param Dayal Param Premamoy Shri Shri Thakur Chandra Ji ke, Bhadra Parikrama ke. Jai Guru. Jai Guru. Thakurni Purushottom doni rwmani bagwi Thakurni Komol Choron prarthana khai bini mongolni bagwi. Tabuk chwng jotto dol khai Thakurno khulumlainai, ebong Thakurno khulummani kisukkhon bade tinini kwthar satsangoni purohit borom gwnang takhuk okra Saptaranjan dada bo tinini kwthar satsangono rwsai rwnai. O rwsamani pore chwng joto bai joto khoroksa bai khoroksa Joy Guru binimoi rwnai. Joy Guru. Joy Guru jotono no. Tini satsongo jodio kisa somoi thangkha, tobo somoi motono painani chaitokmani. Jai hok, tini je rwchapnai rok, alochona khainai rok, ebong tini porichalona je khainai sonchalok, jotono kaham khe khaikha. Jotoni no tei uisa haino hai hamari sanwi tinini bagwi aswk jora twino tinini online satsongo rosawi naikha, naharkha. Joy Guru. Joy Guru, Dada, Joy Guru. Joy Guru, Dada. Joy Guru. Joy Guru, Dada, Joy Guru. Takarjala ni Mongol Lakshmi Debbarma, nangkukno Joy Guru, dang amkha. Takarjala bai Robi Chandra Thakur Parani Mongol Lakshmi Debbarma, Joy Guru. Jotoda, Joy Guru, Jotoda, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru, Joy Guru, Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru. Man gwnang, borom gwnang, Manoranjan Das, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Bobita, Bobita Maika, Joy Guru. Joy Guru. Belai belai hambai. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru. Nini gan khub hamkha, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, dada, Joy Guru. Belai belai hambai, hor kaham. Hor kaham, hor kaham.